Coba pegang. Pas kukunya itu nyakar deh. Udah, enggak. Tuh. Oh, dia nggak mau. Palanya malah. Nggak mau, dia maunya. Burung apa? Apa ini? Cocok nih. Jangan lupa subscribe YouTube aku ya, Semut Kecil. Ini ditutup dulu Wah. ya. Panas, balik lagi. Tiara makan apa? Iya, kamu kulit. Aku kakak. Nah ini Oh, nih. di atas tuh, Nak. Wah. Oh iya. Yang mana? Sama yang jelek. Yang mana? Mana kita lihat? Tuh. Gulung. Sini, dek. Kakak tua. Iya, iya, itu. Yang mana? No, itu. Sama nggak ada nih? Mana? Samain. Anak kecil. Oh iya sama tuh ya yang itu ya. Mon. Pegang nggak? Pegang nggak? Oh lihat. Ayo pegang. Sejinak kok. Iya. Kuku. Kuku, emang burung kita. Coba. Oh, dia seneng ini kakak. Oh, Seneng. mau digigit. Sakit nggak? Nggak. Aku mau deh. Boleh. Nanti kalau digigit gimana? Enggak, Pegang tuh, kan tuh, gitu. digituin tuh. Pegang aja nih. Coba pegang. Pas kukunya itu nyakar deh. Udah, enggak. Tuh. Oh, dia nggak mau. Palanya malah. Nggak mau, dia maunya begini. Iya, ke sana. Ayo. Ada lagi. Ini apa sih? Burung apa? Apa ini? Cocok nih. Sambil makan. Burung maleo. Maleo begini banget. Nuri, Bayan. Dia molos. Warnanya. Bagus gak dek? Bagus ya? Yuk lagi sini. Sini. Burung apa? Kasturi.
bagus banget. Masya Allah. Gimana deh? Kalau bagus gimana? Itu yang burung. Dah.